With a book, as with a fine day, one likes it to end with a glorious sunset. There is grandeur in this view of life, with its several powers having been originally breathed into a few forms or into one, and that whilst this planet has gone cycling on according to the fixed law of gravity, from so simple a beginning, endless forms most beautiful and most wonderful have been and are being evolved. Darwin not for one time, for one country, but for all time, for all country. International grandeur. International. Big it up for Darwin in a European style. Zine. French. N'y a-t-il pas une véritable grandeur dans cette manière d'envisager la vie, avec ses puissances diverses, attribuées primitivement à un petit nombre de formes, ou même à une seule? Or, tandis que notre planète, obéissant à la loi fixe de la gravitation, continue à tourner dans son orbite, une quantité infinie de belles et admirables formes sorties d'un commencement si simple, dont n'a pas cessé de se développer et se développe encore. German. Es ist wahrhaftig eine großartige Einsicht, dass der Schöpfer den Reim alles Lebens, das uns umgibt, nur wenigen oder einer einzigen Form eingehaucht hat und dass, während unser Planet den strengsten Gesetzen der Schwerkraft folgend sich im Kreise geschwungen, aus so einfachem Anfang sich eine endlose Reihe der schönsten und wundervollsten Formen entwickelt hat und noch immer entwickelt. Există o măreție în această viziune a vieții, cu puterile ei multiple, suflate la început în doar câteva forme sau doar în una singură. Și apoi, în timp ce această planetă a continuat să dea cercuri, ascultând de legile gravitației, din acel început simplu, forme din cele mai frumoase și mai minunate au fost și continuă să fie create. Hay grandeza en esta concepción de que la vida, con sus diferentes fuerzas, ha sido alentada en un corto número de formas o en una sola, y que, mientras este planeta ha ido girando según una constante ley de la gravitación, se han desarrollado y se están desarrollando a partir de un principio tan sencillo, infinidad de formas las más bellas y portentosas. Russian. Есть величие в этом воззрении, по которому жизнь с ее различными проявлениями возникла в виде одной или нескольких форм. И между тем, как наша планета продолжает вращаться согласно неизменным законам тяготения, из такого простого начала развилось и продолжает развиваться бесконечное число самых прекрасных и самых изумительных форм. Finnish. Jotakin suuremmoista on siinä ajatuksessa, että luoja on puhaltanut elämän ja sen voimat aluksi vain muutamiin harvoihin tai yhteen ainoaan muotoon, ja että kiertotähtemme kiertäessä rataansa järkähtämättömän painonlain mukaisesti tuosta yksinkertaisesta alusta on kehittynyt ja edelleen kehittyy mitä kauneimpia ja mitä ihmeellisempiä muotoja. International.
Make we forward for Africa. Make we forward for Africa. West Africa. West Africa. Yeah. Shishi Jamil, Jeremy, your plan, the FA from Care in our penny, Care Jet, Cleanly, ni Moputi, ni PM, ni Chakafi, ni Kenchan. Oh, many your phone, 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 your phone. South Africa. South Africa. Awuza. Le ncukacha ichaza amandla amakhulu ngemvelo. Konke okwakhe kwaphila nokusaphilayo apha ebomini. Ngaba ngabantu, izilwanyana, izinambuzane nezityalo. Zonke zisuka kwisinyanya esinye esadalwa kuqala emandulo. Kuthe ngokuhamba kwexesha wabe umhlaba uyaguquka. Kwavela iintlobo ngeentlobo zendalo zonke zivela kwesi sinyanya sinye. Awu yabantle loo nto ke madoda. Awu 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 awu